Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi di channel Tiza Putri Azawa. Langsung saja, masih tutorial slime. Ini dia contoh slime-nya. Ini glossy banget ya, walaupun belum ini. Langsung saja kita mulai. Let's get started. Bahan-bahan yang kita gunakan yaitu adalah white glue, masih sedikit ini guys, sudah krempeng. Lalu apa sih namanya, clear glue dan clear glue dan gom. Langsung saja kita mulai. Oke, aku pertama-tama mau tuang. Raut lagi nih. Oke guys, kita akan tuang. Tuang white glue. Hitung ada berapa? Hitung. Wah, ini hasilnya sudah jadi original slime. Tadi karena clear glue-nya juga aku nuangnya kebanyakan guys. Aku tadi niatnya mau kasih sedikit, cuman sesendok. Malah jadi kebanyakan guys, hampir habis. Untung aku ngeh guys, karena aku belum belanja ini slime lagi, tapi tadi gum alhamdulillah aku udah beli. Ya aku keluarin dari wadah saja ya. Wow. Oke guys, udah jadi. Sekian dari video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.